Curundi iyo mission ntayo gifise nta munyamurenge twe tuvuga tuti umunyamahanga ari kugataka ko Burundi ahabe yisunza amategeko akaburu abatari bakwije vyangombwa bose hamwe twasanze bashika hafi 80 ego bashika hafi 80 amategeko avuga ati umuntu usanze atakwije vyangombwa umushira ku rubibe hanyuma akagenda iwaba akitunganya natwe hariho abo baturungikiye ejo bundi batari bake bashika 111 baje hirya yejo hari n'abandi vuye nko muri Kongo nka Karorero ukaza mu Burundi ukaba ufise vyangombwa bikwiye ufise uburenganzira bwo kumara mu Burundi amezi 3 no kuvuga umaze amezi 3 ukarenza ko n'umunsi umwe kuri amezi 3 no kuvuga ko bugiye muri irregularité ukorera dossier hanyuma akashikirizwa inzego z'ubutungane zikaheza zikamenya ico zikora ati hari abafashwe mu Rumonge ntibafashwe ngo bapfungwe i raporo naronse kwari kugira barabe neza ko impapuro bafise atari za magendo ko hari impapuro z'ukuri by'ukuri fatwa abanyamurenge twe nta bantu dufata nta bantu twafashe oya nico bita contrôle de routine sur les irrégularités umva mu igihugu cyose kirafise amategeko n'amabwirizwa kigenderako ucinjiyemo rero ugendera kuri ayo mategeko n'amabwirizwa kandi kuraba ko abantu bari mu gihugu baba bisunze amategeko n'amabwirizwa ni ibintu bisanzwe ibihugu byose nta gihugu na kimwe shaka ugende muri Amerika bumvise ko yavuze ko igomba iturungikira abarundi amajana ngahe n'ubufaransa buri ko ravuga ati nimuze tuvugana ukungene abarundi bari mu Bufaransa za Mayotte n'ahandi bagiyeyo bitacanye n'amategeko ukungene tubasubiza inyuma nico cakozwe nta banyamurenge turondera ko abanyamurenge dusanzwe tubana neza ngaha mu Burundi nta kibazo abanyamurenge bateye ivyo ababivugana abantu bashaka gukwega bakwegereka ibintu by'ubwoko natwe tuko turabirengana siho turi kuko abo twasanze badakwije ibijanye n'amategeko byo kuba mu Burundi nivyo hashobora kuba harimo umunyamurenge umwe cyangwa babiri mugabo twasanzemo n'abandi bantu bo mu bundi bwoko bwo muri Kongo no ko bifite ubwoko bwinshi twaraburije imodoka niko bimeze ubaye mu gihugu udakwije amategeko nta gashobora gushiramo ataca kindi cyaha wakoze bashaka kugira ati subira mu gihugu wawe witunganye uzogaruka wakwije bijanye n'amategeko hariho n'ayandi nationalité yandi mu bo twasanze bari mu mahoteli hirya no hino cyangwa mu makarite twasanze mw'abaganda tusangamwe nabo mu bindi bihugu bya Kenya n'ahandi ivyo ntawe vyotera ubwoba ngo hariho umunyamurenge ariko ararondegwa oya twe iyo mission ntayo dufise igihugu cy'Urundi iyo mission ntayo gifise nta munyamurenge twe tuvuga tuti umunyamahanga ariko gataka ko Burundi ahabe yisunza amategeko akaburu abatari bakwije vyangombwa bose hamwe twasanze bashika hafi 80 ego bashika hafi 80 amategeko avuga ati umuntu usanze atakwije vyangombwa umushira ku rubibe hanyuma akagenda iwaba akitunganya natwe hariho abo baturungikiye ejo bundi batari bake bashika 111 baje hirya yejo hari n'abandi barungitswe bashika 160 nabangahe binjiriye ku mupaka wo mu Cibitoke bari bavuye muri Kongo nyene baca mu Rwanda bavuga ati oya mwebwe nimukwije ibisabwa n'amategeko yo kuba mu Rwanda nimugende iwanyu Burundi nibisanzwe kandi twabakiriye bava muri Tanzania bava mu Uganda bava mu bihugu byose bibanye byose babigize no muri Tanzania bavayo basanze utakwije vyangombwa baragusunika ugasubira iwanyu twenda twaturungikiye rero ntituvuga ngo tubakira turabakira nyine ko na bene Burundi bivanye n'ivyo barimo rero turavugana tukarabana ko atabindi bintu bagirizwa hama bakigira mu mihani wabo twebwe gusubiza abantu inyuma umwe wese tumusubiza mu gihugu ciwe c'amavuka turavye ikimuranga nimba afise CPGR yo muri Kongo yakaba yitwa ko ari umukongomani tumushira ku rwego agatumba abakongomani bagaca mwakira ro twite Kongolese dusanze ari mu Tanzania tumushira ku rwego wa Tanzania tukamushikiriza inzego zo muri Tanzania zikaze mwakira dusanze ari umunyarwanda nuko nyene turi mu bihugu
bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko, Uburundi, Kongo, Uganda, nivyo nibi byose musanzwe biri muri uwo muryango. Amategeko avuga ko wewe uvuye nko muri Kongo nk'akarorero ukaza mu Burundi ukavise vyangombwa bikwiye, ufise uburenganzira bwo kumara mu Burundi amezi 3. No kuvuga umaze amezi 3 ukarenza ko n'umunsi umwe kuri amezi 3, no kuvuga ko ugiye muri irregularité. Si bivuga ko utegeza gukora ikosa riri cyangwa irindi. Eka ivyo ati mu mazi imisi ni gikorwa ca misi yose, ni gikorwa ca misi yose, si cabaye no munsi nejo kizosubira kuba na hirya yejo nkuko n'ibindi bihugu byose bigenza. Kwica mbere mwo banza kumenya ico twihutira, uwo muntu yaje mu Burundi ateyisunze amategeko, ese byukuri yazanwe ni neza cyangwa yazanwe ni nabi. Yazanwe ni nabi tukaba tutarabona iyo nabi ko yayikoze, nitumufunga. Oya, turamuhagarika tukamushikana ku rubibe rw'igihugu ciwe. Mugo dusanze yakoze amakosa, a raison du principe de la territorialité ya loi pénale, turamukorera dossier hanyuma akashikirizwa inzego z'ubutungane zikaheza zikamenya ico zikora. Ati hari abafashwe mu Rumonge, ntibafashwe ngo bapfungwe. I raporo naronse kwari kugira barabe neza ko impapuro bafise atari za magendo, ko hari impapuro z'ukuri by'ukuri. No bamenyesha ko hari abantu bakoresha impapuro za magendo ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Twamaze gusanga ko tutabagwanije mwese kugira dufashanye tugwanye bakoresha impapuro za magendo. Hariho no vuga ko ningeso mbi, hariho tumaze bafata impapuro z'ama service ugasanga bahinyanyuye biganye sinyatire y'umutegetsi y'indongozi y'ishangwe kugira ko impapuro za magendo. Nivyo turimo burya ikibazo cyose kijanye n'impapuro b'imprima, nikindi kibazo ko ni hariho dushaka ko tugenda muri vya digitalisation turonke intuze impapuro zitigana. Nivyo rero dusanga umuntu bamumaranye nk'amasaha 3 cyangwa 4 bagashavuga ngo nakayafunzwe kwari kuhinyuza neza ko by'ukuri izo mpapuro bafise ari z'ukuri. Nta bantu bafunzwe kuri ico.